Tveggja metra regla tekur aftur gildi á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt nýjum tillögum sóttvarnalæknis. Grímuskylda verður hert og sundlaugum og leikhúsum lokað. Fólk er beðið að halda sig heima við og ferðast ekki til og frá svæðinu. 99 greindust með smit á Íslandi í gær, allir nema 5 á höfuðborgarsvæðinu. Yfir 3000 hafa nú greinst með koronaveiruna hér á landi. Sóttvarnalæknir býður almenningum að sýna skilning vegna hertra aðgerða. Borgarstjóri er sammála sóttvarnalækni að herða aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu. Bæjarstjóri Akureyrar biðlar til borgarbúa að halda sig heima og koma ekki með smit út á land. Joe Biden mælist með 8% stiga forskot á Bandaríkjaforseta þegar mánuður er til kosninga. Donald Trump snýri aftur í Hvíta húsið í gærkvöld og segist stálslegin eftir veikindin. Stór aurskriða féll ofan við bæinn Gilsá í Eyjafirði í morgun. Jarðvísindamaður hjá Veðurstofunni útilokar ekki að skriðan tengist jarðhræringum á Tjörnesbrotabeltinu. Gott kvöld, sóttvarnalæknir segir nauðsynlegt að herða sóttvarnaraðgerðir á höfuðborgarsvæðinu eftir smittölur gærdagsins. Ekki hafa greinst fleiri með veiruna á einum sólarhring síðan í mars. 99 greindust með kórónuveiruna hér á landi í gær. Þar voru 59 sóttkví eða rúmlega helmingur. Allir nema 5 er á höfuðborgarsvæðinu. Fleiri sýni voru tekin í gær en undanfarna daga sem skýrir að einhverju leiti þennan mikla fjölda. 747 er í einangrun með sjúkdóminn og 15 á sjúkrahúsi. Af þeim eru 4 á gjörgæsludeild, 3 í öndunarvél. Yfir 3000 hafa nú greinst með veiruna hér á landi. Sú mikla fjölgun sem við sáum hefum séð á greindum tilfellum síðastliðin sólarhing eða í gær er áhyggjuefni. Því að svo margir hafa ekki greinst á einum sólarhring síðan í mánaðamótin mars-apríl. Við teljum því nauðsynlegt að grípa til harðari aðgerða hér á höfuðborgarsvæðinu og til þess að sveigja kúrfuna eins mikið niður eins og mögulegt er. Þórólfur skilaði í dag minnisblaði til heilbrigðisráðherra með tillögum að hertum aðgerðum sem ná eingöngu yfir höfuðborgarsvæðið. Leggjum til að nándarreglan nándarreglunum verði aftur breytt í 2 metra og að það verði svona hertar aðgerði við fjöldatakmarkinu og færri undan þá er gefnar frá því og svo leggjum við til lokanir á ýmis konar starfsemi og svona herta grímu skyldu. Aðgerðirnar eiga að taka gildi sem fyrst. Og ég veit að þetta kemur illa niður á mjög mörgum en ég bara bið mennum að skilja það að þetta er algjörlega nauðsynlegar aðgerðir ef við ætlum ekki að lenda illa í því varðandi þessa sýkingu. Því að það verður of seint þegar hún er algjörlega útbreitt og komið kannski mikið af sjúklingum inn á spítalann sem hann ræður illa við þá getur orðið of seint að grípa til þessar aðgerða. Verði þróun faraldursins áfram í veldisvexti megi gera ráð fyrir veikindum fjölda fólks sem hæglega geti yfirkert þol spítalans með ófyrirsjáanlegum afleiðingum. Forstjóri Landspítalans býst við að staðan á spítalanum verði besta falli svipuð og þegar verst lét í vor. Það hefur verið að þyngjast verulega og þá sérstaklega á COVID-göngudeldinni þar sem við erum með hátt í 700 manns núna í eftirliti virku og nokkur hópur töluvert veiks fólks. Þannig að það auðvitað reynir á og það hefur verið að færa til starfsfólk, fá fólkina úr bakvarðasveitum, færa fólk að göngudeildum þar sem er þá verið að taka niður þjónustu á móti tímabundið. Sólveig Klara, hvaða breytingar verða helst gerðar á reglum á höfuðborgarsvæðinu? Við vitum í raun ekki hvað felst nákvæmlega í þessum tillögum Þórólfs en hann fór yfir aðalatriðin á upplýsingafundi almannavarna fyrr í dag. Tillögurnar eða minnisblaðið liggja nú hjá lögfræðingum heilbrigðisráðuneytisins og það er gert ráð fyrir að reglugerðin verði gefin út síðar í kvöld og að hertar aðgerðir taki gildi strax á morgun. En við skulum sjá hvað við þó vitum aðgerðirnar hinga til og svona hvaða breytingar verða gerðar á þeim reglum sem tóku gildi í gær. Tillögur sóttvarnalækni segja aðeins við höfuðborgarsvæðið.
Það að segja Reykjavík, Seltjarnarnes, Mosfellsbæ, Kjósarhrepp, Hafnarfjörð, Garðabæ og Kópavogsbæ. Samkvæmt tölum Hagstofunnar voru landsmenn samtals 364.134 í byrjun árs. Þar af búar rúmlega 233.000 á höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt tillögunum miða fjöldatakmarkanir áfram við 20 manns. Útfarir verða undantekning á þessu, þar sem 50 manns mega koma saman. 30 manna takmörk verða áfram í háskólum og framhaldsskólum og sérstakar reglur gilda matvöruverslanir. 2 metra regla tekur aftur gildi á höfuðborgarsvæðinu í stað 1 metra reglu. Grímuskylda verður hert og mælstir til þess að veitingahús verður opin til 9 í stað 11 áður. Barir og líkamsræktarstöðvar verða áfram lokuð, sundlaugum verður lokað og íþróttamótum verður frestað 2 vikur. Tillögurnar gera ráð fyrir að starfsemi sem krefst nándar, svo sem nuddstofum, rakara og hárgreiðslustofum, verði gert að loka tímabundið. Lokanirnar ná þó ekki til heilbrigðisþjónustu. Þá beinir almannavarnadeild ríkislögreglustjóra þeim tilmælum til íbúa höfuðborgarsvæðisins að halda sig heima eins og unnt og slá hvers konar hittingi á frest, svo sem kóravingum, útihlaupi og annars konar samveru. Þeir sem geti vinni að heiman og fólk drægi úr heimsóknum til viðkvæmra einstaklinga eins og unnt Þá mælst til þess að aðeins einn frá hverju heimili fari í verslanir þar sem það hægt. Nú eins og áður hefur komið fram þá ná þessar nýju hertu aðgerðir einungis yfir höfuðborgarsvæðið. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri, hann segist skilningsríkur á þessa ákvörðun og hann tekur undir orð Þórólfs að það sé nauðsynlegt að grípa til hertra aðgerða vegna fjölgunar smita. Við sjáum það bara á þeim aukna fjölda smita sem hafa verið að greinast undanfarna daga. Líka þessu háu hlutvalli fólk sem ekki í sóttkví að það hætt á því að faraldurinn sé að breiðast býsna hratt út víða í samfélaginu þannig að þá þarf að breiðast við. Ég algjörlega sammála því. Dagur segir að þetta geti haft áhrif á þjónustu borgarinnar við öryrkja og aldraða en reynt er eftir fremsta megni að skerða hana sem minnst, sama gildum skólahaldi í leik og grunnskólum. Það hefur verið eitt megin markmiðu með öllum aðgerðum að halda uppi heilbrigðisþjónustu og halda úti skólum eins og hægt Við gerum ráð fyrir því að þurfa að huga betur að hólfunum og huga betur að sóttvarnar ráðstöfunum inn í skólunum. En eina megin línunum í þessu að skólastar verði enga síður eins mikið og hægt í leik og grunnskólum. Þá hafa aðgerðirnar mikil áhrif á alla menningarstarfsemi í borginni og nú þegar hafa Þjóðleikhúsið, Harpa og Borgarleikhúsið ákveðið að fresta öllum sýningum og viðburðum í að minnsta kosti 2 vikur. Bæjarstjórinn á Akureyri segist að sammála ákvörðun sóttvarnalæknis að grípa til hertra aðgerða á höfuðborgarsvæðinu. Mér finnst það bara mjög eðlilegar þessar aðgerðir og skiljanlegar og hefðu kannski mátt taka gildi fyrr. Óttist þið eitthvað nú þegar þetta svona að fólk flykkist út á land? Nei, ég held að fólk bara muni halda sig heima og eins og við verið að biðja fólk að gera og að sjálfsögðu biðjum við líka fólk að halda sig heima. Það sé ekki að fara út á land þar sem minna smitt. Það ástæða fyrir því að hér lítið smitt, fólk fer mjög varlega, Akureyringar fylgja reglum og það ástæða fyrir því að faraldurinn hefur ekki leikið okkur verr en hann hefur gert hingað til. Já, sóttvarnalæknir hefur talað að þessi þriðja bylgja sé ófyrirsjáanlegri en fyrri bylgjur. Það sé svona erfiðar að spá fyrir um hana og ná utan um hana og Tór Aspelund einn þeirra sem hefur einnig talað á þeim nótum. Tór, 99 smit, gerðu ykkar spár ráð fyrir þessu eða kemur þetta vera óvart? Nei, ég bara alls ekki ráð fyrir þessu og þetta kemur óvart. Við setjum fram spálíkan þegar okkar tilfinningu svo að faraldurinn sé komin í ákveðna stjórn, að smitstöðlinn sé á leið niður og þar alvegandi mun það leið af sér að faraldurinn rénar, en það var bara ekki þannig. Gefur þetta tilefni til þess að ætla að við sjáum svipar tölur áfram eða er þetta kannski bara stakt tilvik? Þá vorum við bara að horfa í fyrstu bylgju og þá kom einmitt svona hátala og þá nefnilega von á alveg eins, annað eins, bara eftir nokkra daga, innan nokkra daga, jafnvel, viku, 8 daga, tímiður, ef þetta er eins. Þannig þetta er kannski áhyggjuefni?
Já, auðvitað er þetta áhyggjuefni. Það verður alltaf að horfa til sko spítalans og það er auðvitað aðalatriði að spáin sko þó hún spá ekki endilega rétt fyrir nákvæmlega fjöldan þá heldur spáin nokkuð vel fyrir álagið á spítalann því að spá það er maður sér alveg í tölunum það er ansi mikið af ungu fólki sem að fá sjúkdóminn núna miðað við síðast og þeir leggjast ekki eins mikið inn þannig að heilda sko nettó álagið á spítalann kemur nokkuð vel út. En hvað segja þá fyrri bylgjur okkur nú hefur sóttvarnalæknir lagt til hertar aðgerðir hafa þær haft sitt að segja og hverju megum þá búast við núna? Sko hertu aðgerðirnar komið mitt í fyrstu bylgjunni á svipuðum stað núna þannig að það eru eftir að skila sér inn og það tekur nokkra daga þannig að við förum ekki að sjá það fyrir mittir 10 daga að 2 vikur en þá vonandi þetta sjáum við sama árangur og þetta fer að fara niður aftur. Hefur þessi þriðja bylgja farið svona þvert á spár eins og þú talaði hún er ófyrirsjáanleg, hvað veldur, vitum við það? Já, það er meiri, sko, það eru svona sveiflur í tölunum, reis hratt, kannski meiri svona óvænt tilvik, eins og hópsmit og annað og ég verið að segja að þetta er sveiflur reynsla og það sem við höfum að ræða við líkana hópa á Norðurlandunum, hún er erfiðar einhvern veginn að fást við núna. Takk fyrir þetta, Tór. Nú, forsætisráðherra tekur undir orð borgarstjóra og sóttvarnalæknis, hún segist skilja það að það hafi verið nauðsynlegt að grípa til hertra aðgerða. Hún vill þó árétta að það er ekki ferðabann heldur lagt er til að fólk ferðist ekki landshluta á milli. Fjármálaráðherra mælti fyrir fjármálaáætlun næstu 4 ára á Alþingi rétt fyrir hádegi í dag og á sama tíma kvisaðist út að sóttvarnalæknir væri að undirbúa minnisblað hertar aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu. Fjármálaráðherra sagði þjóðina standa frammi fyrir nýjum veruleika og faraldurinn hefði áhrif á lífsviðurværi þjóðarinnar næstu árin. Og ég tel að það sé skynsamlegt að grípa nokkuð hart inn í á þessum tímapunkti í ljósi þess eins og ég segi hversu útbreitt smitið virðist vera og hversu margir að greina smitaðir. Þetta eru auðvitað gríðarlega mikill fjöldi sem í einangrun núna vegna veikinda eða hátt í 800 manns. Það ekki verið að leggja hér til einhvert ferðabann, heldur betur ekki, heldur bara verið að mælast til þess að fólk sé ekki mikið á ferðum landi og það nú sama og gert var hér páskana síðustu. Þetta eru auðvitað hryllilegur anskoti og ekkert skrítið þó að sóttvarnar yfirvöld bregðist við þeim. Nú verið að boða hertar aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu. Hvað finnst þér það? Já, við höfum náttúrulega sögu af því hér á Íslandi, bæði á Hvammstanga og Ísafirði, að það hefur verið farið í staðbundnar aðgerðir. Og ég held að það geti alveg verið klókt ef það mikill munur á milli landsvæða. Þetta er auðvitað háð því að fólk sé þá ekki að ferðast mikið milli landsvæða. Og það má telja víst að nýjar hertar aðgerðir munu hafa áhrif á störf þingsins á næstunni því stemningin vegna þeirra næstum áþreifanleg. Sigríður Hagalín, þú heldur áfram umfjöllunum farsóttinni Kastljósi. Jú, Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir kemur til okkar hingað í Kastljós. Við ætlum að ræða þessa stöðu sem er komin upp og þessi ótíðindi sem bárust núna í morgun fara svona aðeins yfir aðgerðirnar sem verða væntanlega boðaðar á morgun og svona spá aðeins í framtíðina hvað bíður okkar næstu vikurnar. Takk fyrir það og við ætlum til útlanda. Joe Biden mælist með 8% forskot á Bandaríkjaforseta í skoðanakönnunum þegar að mánuður til kosninga. Þótt Trump hefði betur í öllum sveifluríkjunum svokölluðu, dygði það honum ekki til þess að halda embætti. Donald Trump snýr aftur í Hvíta húsið eftir að hafa verið útskrifaður af Walter Reed hersjúkrahúsinu í gærkvöld. Hann greindist með COVID-19 í síðustu viku en segir sjaldan hafa verið betri. Í dag þurfti nokkrir hátt settir starfsmenn varnarmálaráðuneytisins að fara í sóttkví eftir að smit kom upp í ráðuneytinu. And one thing that's for certain, don't let it dominate you. Don't be afraid of it. We have the greatest country in the world. We're going back to work. We're going to be out front. Stuðningsfólk forsetans fjölmennti fyrir utan spítalann til að fagna bata hans. It's all good because I know he's well. Okay? Obviously a lot of people don't like him at all. Well, that's too bad. He's still your president, you know? It's actually my birthday today, so it's a pretty good birthday present. Just to see him fly out, it was awesome. He's fine. He has more energy than I have, so he's totally fine. Joe Biden, forsetaframbjóðandi demokrataflokksins, gagnrýndi viðbrögð forsetans við faraldrinum harlega á borgarafundi í Miami. All the tough guys say, I'm not wearing a mask, I'm not afraid. Well, be afraid for your husband, your wife, your son, your daughter, your neighbor, your co-worker.
That's who you're protecting having this mask on. And it should be viewed as a patriotic duty. Samkvæmt skoðanakönnunum hafði Biden 6% stiga forskot í maí. Fylgi hans jókst verulega í sumar og var munurinn mest 9,6% stig. Trump sótti á í síðasta mánuði en nokkur breyting hefur orðið síðustu daga Biden í hag og er munurinn nú 8% stig. Á sama tíma fyrir fjórum árum hafði Hillary Clinton teflað 5% stiga forskot á Donald Trump. Biden mælist með stuðning 289 kjörmanna og Trump 163, en til að ná kjöri þarf að njóta stuðnings 270 þeirra. Sveiflur ríkir óvinu mörg, en þó Trump hafi betur í þeim öllum og þeim sem talin eru líklega til að falla til hans, dugir það honum ekki til að halda embætti. Mark getur breyst á næstu vikum, en varaforseta efnin Mike Pence og Kamala Harris mætast í sjónvarpskappræðum á morgun. Þá eiga Biden og Trump að mætast í annað sinn 15. oktober í Flórida, og síðan í þriðja og síðasta skipti 22. oktober í Nashville. Stór aurskriða féll í Hleiðargalsfjalli ofan við bæinn Gilsá í Eyjafirði í morgun. Engan sakaði en mikil mildi þykir ekki verð tjón á íbúðarhúsi. Skriðan stöðvaðist 100 metra frá húsinu. Skriðan féll laust fyrir klukkan 11 í morgun og í kjölfarið lokaði lögreglan veginum neðan við svæðið og gekk úr skugga að enginn væri í húsunum. Birgir Arason, bóndi á næsta bæ, náði þessum myndum þegar skriðan féll. Guð minn almáttugur. Þetta þarf að fara niður í Gilsá. Ég skal segja ykkur þar. Ábúandinn á Gilsá var við vinnu á Akureyri þegar hann fékk fregnir af skriðunni. Hann segir erfitt að átta sig á tjóninu en talið er líklegt að vatnsbólið við bæinn hafi eyðilagst. Það veit ekki alveg hvað er að gera eftir hennar en það er svona, það er frekar óþægilegt. Hvernig var þér þegar þú heyrðir að þessu? Já, mér var nú eiginlega sagt að þetta væri miklu meira til að byrja með hann. En hérna, þetta er svo sem alveg nóg. En hvað með framhaldi, hvað tekur við? Jú, maður verður hérna áfram. Þetta er bara gríðarlega stór skriða og tilkomi mikið að vera hérna. Þetta er að heyri svo mikið í þessu og er alltaf að falla svo litli púlsar í þessu. Það kemur svolítið óvart að skuli falla svona stórt þegar ekki er búið að vera mikil úrkomið tíð. Gæti þetta tengst eitthvað jarðskjálftahrinunni í Tjörnesbrotabeltinu? Já, það ekki að útloka það. Úrslit þingkosninganna í Kirgistan í Mið-Asíu voru úrskurðuð ógild í dag eftir fjölmenn mótmæli í höfuðborg landsins. Mótmælendur lögðu undir sig þinghúsið í nótt og listu leiðtogar stjórnarandstöðunnar úr haldi öryggislögreglu. Þúsundir hafa safnað saman á götum Biskek, höfuðborgar Kirgistan síðustu tvo daga og mótmælt niðurstöðum þingkosninga sem fóru fram helgina. Vegna kosningasvinds fengu flokkar hliðhollir forsetanum Sooronbay Jeenbekov langflest atkvæði og einungis 4 af 16 flokkum komust inn á þing. Люди сюда пришли в основном, чтобы поменять эту, как говорится, несправедливость. И мы хотим жить в справедливом государстве, демократическом, где работают все законы. Самый настоящий произвол и беззаконие в предвыборный период и вчера на выборах. Mótmælendur lögðu í nótt undir sig þinghúsið og aðrar stjórnarbyggingar og leystu leiðtoga stjórnarandstöðunnar úr haldi öryggislögreglu. Einn lét lífið í átökunum og annað 100 slösuðust. Úrslit kosninganna voru síðan úrskurðið ógild í dag. Основание для правового решения было более чем достаточно. До дня голосования было очень много нарушений, связанных с подкупом избирателей, связанных с использованием административным ресурсом. Þrátt fyrir að kosið verða nýju til þings gegnir forsetinn embætti sínu áfram. Því talaði ekkert lát verða mótmælunum næstu daga. Kesetinu ærum sæðasi gustur Memleketlik birlikte mizam startu alu hareketini casastı. Öz tarafkarların tıncıtıp çoğulgan yerlerden çıkarıp getirsin sunuştayım. Sjaldgefur flækingur, skildur storkum og hegrum, lenti borði í togaranum Bylgjunni Vaffi úti fyrir Austurlandi. Skipurinn tókst að halda lífi í fuglinum þar til komið var í land á Djúpavogi. Hann fékk athvarf í húsdýragarðinum. Þegar við litum borð í Bylgjuna stóð eltingarleikur við suðrænan háfættan vaðfugl. Þetta er bognefur að spóka sig í vistarverum sjómana.
Heimkynni hans eru víða svo sem í Ástralíu og Afríku, Suður-Evrópu og í Karíbahafseyjum. Hann birtist á dekkinu með sínar glansfjaðrir þegar skipið var að veiðum austarlega á Breiðdalsgrunni. Þetta grei hefur ekki sést síðan 98 á Íslandi síðast og þar áður 1842 þannig að það er ekki, þetta er ekki algengt. En eins og segja, hann er svona að jafna sig á þessu ferðarlega okkar. Skipverjar reyndu fyrst suðrænt mataræði, appelsínur og banana. Hann leit ekki við slíku, enda er bógnefur vanari að geta drekaflugur, engisprettur, eðlur, snáka og fisk. Ég tók át innan úr fisk og gaf hann lífur. Hann var hrifnast núna og svolítið að lífrinni, svona til að byrja með allan. Sett hann bara í let, sett þetta í sturtubotnin og sett þetta í vatni í og leiði að fljóta, þannig að rugga svona eins og þetta er fugl úr flæðabólinu í Portugal. Það var búið að skipta honum og uppstoppa honum ref ef hann hefði dreipast inn á okkur. En þá gerði ég nú allt sem í lífinu mínu gat til þess að halda honum gangandi og það gekk. Hann komst lífs af, en hann verið ekki stofust af síðan einum í bílallana. Hann er búinn að fá vetur settu í húsdýragarðinum og honum hafi einhverju gaman að sjá hann. Þetta er fallegur fugl. Fuglin er nú komin í húsdýragarðin í Reykjavík og mögulega verður hann komin í sýningarbúr þegar garðurinn opnar næst. Veðrið rignti við víða land í dag. Á morgun er búist við að áfram rigni nokkuð norðan og austanlands. Stillt verður í veðri fram eftir deginn, annað kvöld fer norðan blástur ágerast. Þá fyrstum landið norðanvert. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir og horfur næstu daga þegar að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson hefur flutt okkur íþróttafréttir kvöldsins. Hertar sótvarnaraðgerðir yfirvalda hafa auðvitað áhrif á íþróttalíf landsins eins og annað. Handboltaleikjum framundan hefur verið frestað en ekki körfuboltaleik í kvöld. Ísland mætir að óbreyttu liði Rúmeníu umspilum laust sæti á EM í fótbolta á fimmtudagskvöld. Við könnum stöðuna með leikinn og spáum í spilin fyrir hann. Og þriðji leikmaður Liverpool hefur greinst með koronaveiruna. Íþróttir hér eftir fréttir. Og í lokinna þá ætlum við að nefna helstu atriði fréttanna í kvöld. 2 metra regla tekur aftur gildi á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt nýjum tillögum sóttvarnalæknis. Grímuskylda verður hert og sundlaugum og leikhúsum lokað. Fólk er beðið að halda sig heima við og ferðast ekki til og frá svæðinu. Búist er við öðrum eins smittölum og greindust í gær á næstu dögum, sagði prófessor í líftölfræði í fréttatímanum. Núverandi smittbylgja virðist vera erfiðari viðfangs og lúmskari en þær fyrri. Borgarstjóri er sammála sóttvarnalækni að herða aðgerðir á höfuðborgarsvæðinu. Bæjarstjóri Akureyrar biðlar til höfuðborgarbúa að halda sig heima og koma ekki með smit út á land. Joe Biden mælist með 8% stig á forskot á Bandaríkjaforseta þegar mánuður er til kosninga. Donald Trump snýr aftur í Hvíta húsið í gærkvöld og segist stálslegin eftir veikindin. Stór öskuða féll ofan við bæinn Gilsá í Eyjafirði í morgun. Jarðvísindamaður hjá Veðurstofunni útilokar ekki að skriðan tengist jarðhræringum á Tjörnesbrotabeltinu. Í lokin minnum við ykkur á að það er ætíð að finna nýjar fréttir á vefokkarú.is og horfum á og hlusta á fréttir okkar og annað dagskrárefni í spilar Rúf og með Rúf appinu fyrir snjalltæki. Næstu fréttir hér í sjónvarpinu, einnig í útvarpinu, klukkan 10 í kvöld. Sæl að sinni.